Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladzina istafa wa ala alihi wa ashabihim ahli sidqi wal wafa wa ba'd. Ahbabana fillah, Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu ketika pertama kali naik ke atas mimbar saat dilantik menjadi khalifah, beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni da'ifun faqawini. Ya Allah, sesungguhnya aku adalah orang yang lemah, maka kuatkanlah aku. Wa inni syadidun falayini, dan sungguh aku adalah orang yang keras, maka lembutkanlah aku. Wa inni bakhilun fasakhini, dan aku adalah orang yang pelit, maka dermawankanlah hatiku. Ini tiga permintaan yang dimintakan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu arda. Dan bagaimana tanda dan contoh sifat tegas dan kerasnya Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu arda. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu membuat sebuah persaksian. Beliau menyatakan, inni la'alamu rajulan sara'ahul jinni fasara'ah. Aku mengetahui seseorang yang pernah bergulat dengan jin, kemudian ia berhasil mengalahkan sang jin. Orang bertanya, apakah yang kau maksud adalah Umar? Beliau kemudian menjawab, siapa lagi kalau bukan Umar? Ini sesuai dengan pernyataan baginda Nabi SAW. Ya Umar, ma salakta fajjan illa wasalaka syaitan fajjan ghaira fajjik. Wahai Umar, jika seandainya engkau melintasi satu tempat, maka niscaya syaitan akan mencari tempat lain untuk melintas. Bahkan dalam hadis yang lain Nabi SAW menyatakan, inna syaitan la yafruku min zilli Umar. Sesungguhnya syaitan lari melihat bayang Sayyidina Umar. Ini sosok orang yang tegas dalam kelembutannya, tapi juga lembut dalam ketegasannya. Contoh kelembutan Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu arda adalah setiap beliau mendengar ayat Al-Quran, beliau renungi, beliau tadaburi, bahkan tidak sedikit ayat-ayat itu yang menyebabkan beliau jatuh pingsan atau terkadang sakit berbulan-bulan lantaran mendengar ayat yang dibaca. Suatu saat beliau pernah melintas di sebuah rumah tetangga beliau, yang ketika itu pemilik rumah seorang pemuda sedang mengaji, sedang membaca Al-Quran. Yang ketika Sayyidina Umar melintas, beliau menyimak, mendengar bacaan Quran itu, tiba-tiba beliau jatuh pingsan. Lalu dijenguk oleh orang sampai 1 bulan. Lantaran kuatnya arti ayat Quran itu masuk ke dalam hati beliau. Ini yang kita katakan tadi, beliau sosok yang sangat lembut dalam ketegasannya, tapi juga tetap tegas dalam kelembutannya. Yang zahirnya terkesan keras, tapi ternyata di hatinya luar biasa lembut. Sehingga banyak orang yang terkesan lembut, tapi ketika mendengar ayat Al-Quran tidak berpengaruh apa-apa kepada hatinya. Beliau yang justru terkesan keras, tegas, tapi ketika ayat dikumandangkan, beliau sangat mudah tersentuh, bahkan sampai sakit mendengar ayat-ayat yang dibacakan di hadapan beliau. Ahbabana fillah, baginda Nabi SAW jelas bukan sekedar memberikan persaksian bagaimana syaitan begitu takut dengan seorang Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Bahkan persaksian Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, bagaimana Umar bahkan membanting jin yang berupaya untuk menggoda beliau. Sebahagian ulama kemudian menjelaskan bahwa keutamaan Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu ini dalam menyampaikan yang hak adalah apa yang kemudian dipersaksikan oleh baginda Nabi SAW dalam sabda beliau, arhamu ummati bi ummati Abu Bakar wa asyadduhum alal haq Umar. Yang paling penyayang di antara umatku kepada umatku adalah Abu Bakar, dan yang paling tegas dalam membenarkan kebenaran adalah Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala. Hadirin jamaah dimuliakan Allah, ketegasan beliau ini kadang disalahpahami oleh sebahagian orang, sehingga kanak-kanak yang mendengar kisah tentang ketegasan Sayyidina Umar pun juga terkadang lari ketika melihat sosok Umar datang. Kecuali apa yang dialami oleh Sayyidina Abdullah bin Zubair bin Awam, yang ketika sedang bermain dengan anak-anak sebaya beliau,
Umar radhiyallahu anhu datang, maka anak-anak itu pun pergi menjauh dari beliau, kecuali Abdullah bin Zubair. Maka Sayyidina Umar berkata kepadanya, "Ya Abdullah, kenapa engkau tidak lari seperti anak-anak teman-teman kamu yang lain?" Maka Abdullah bin Zubair kecil itu kemudian menjawab, "Ya Amiral Mukminin, jalan ini tidak terlalu sempit sehingga engkau bisa lewat tanpa harus aku menyingkir. Dan aku tidak berbuat salah sehingga aku perlu takut kepadamu." Ini jawaban seorang anak yang masih sangat belia. Sudah terpatri di hatinya ketegasan dalam kelembutan dan kelembutan dalam ketegasan. Itulah yang dicontohkan oleh Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu dan berhasil ditanamkan pada sosok Abdullah bin Zubair bin Awam radhiyallahu taala anhuma. Ahbabana fillah. Ini bahagian dari sisi lain kehidupan Sayyidina Umar yang begitu concern kepada umat, begitu sayang dan cinta kepada umat, tapi tidak membuat beliau patah atau tidak membuat beliau lembut kepada kebatilan atau lembut kepada kejahatan. Beliaulah yang bisa menempatkan dirinya sesuai dengan tempat yang seharusnya. Semoga kisah ini menginspirasi kita untuk bisa memposisikan diri kita pada tempat yang seharusnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah dan taufiknya kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.